Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowe lasu obon bwa wenge dimalandelanga o kalata Yoane bepasi dum na ewo mwemba mwaba na miba. Ndena di malanga mo isele biso dilonge nomba mwa tano na minei njanu poi o sungamba. Njanu poi o sungamba Yesu musungedi nuyabe o dibemba Yesu musungedi longo o moisombise Yesu awanjongise njikandolo na ndedi Yesu musungedi njanu bwabe ombasa Yesu musungedi okoto biso nawa Yesu musungedi longo omoisombise Yesu awanjongise njikandolo na ndedi Yesu musungedi. Na bolande wa masoma awa musungeda su o nyole ya lango ose biso tongo ya na mo o dina la Yesu Kristu. Amen. Yoane dom la bepasi na ewo mwemba mwa bana mba oteneti la bena nde to tatan na bina tonje o masoso meyano loba loba amabola wamo. Amen. Bandolo o Yesu yen eala yende eala Marta enokwalisane Kristu. Marta dio kinonongo kanunu ta mposo dungu dititila bwam nyala lunde bonsan mwanje emakase Kristu ke Maria mo aposinde jab mo omiende. Nde nje enokwala wan emalie njiba dube abeno omlema mwao onyola mambo mama tome. Mona Kristo na ndeto tatan na bina njeye na o mabaise no tete tete ya mabola wamo. Nde kemuna sango aho kemuna sango ani numba abendi pitana tonje. Biso pe diyoki okwala na Yehova ena tonje. Dioki kwala na Kristo ena tonje. Ne betemedi bo beyoki bola biso jo ngele na odindi mene Kristo atiti na pe. Nje bwam oyalao yende na akwadi na na bina tonje o masoso meye no loba. Onyola na yeketengete na Kristo na loba esoka ye onyola mambo ama baiseno abingo da loba abipejala tane la bana loba muna tete muna yeye di ndoi di bedoi la su onyola mkamwa su mwabo mbunya bwa wenge di bolane mianu masu Marta atiti pe jongele ngudao onyola mambo nyai na nyai nga nyola diboa nga onyola dinto dine tatanu dikwalisane loba dikwalisane Kristo kanunu dongame dikwalisane mudimu sangi kanunyangame to tatan nyana owana mbadi bina onyola oponda esi matomba. Ónyólá áō póndá e sí matómba. Mɔ́ nú ɓɛ́n ŋgínya ó weka, nú ɓɛ́n ŋgínya ó pumbwɛlɛ, ónyólá áō póndá e sí matómba. Tɔ tatân á Yehóva ó tɔ́ndi tɛ́. E ɓɛ́ yalá sú mbásɛnɛ dí mwáō ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tete lobala ndedi etengena na bolewa masoma onyola yene yala weno bola biso. Di mawane ya nope owa moto te onyola nje na etakisemo ngadi boande ngabe boande ngasi sontanele nde otete na ndambia ngadaka bele nyusa bele moto atiti no wele osontane to tatan je omiende mongo okwalisane wanika na iwiye yese onyole kombwasu nde tobotobo onyola mwemba mongo ubela be obise kango to tatan nde asango odongamen otimbisele mopenya namse mkusa na bana banyuwe na yene yala onamse banyongi bese mapona wabonu ya bawenge kwalisane wana to tata nde opudi te to tata nde a Yehova opudi te to tata nde a Yehova opudi te. Amen.